Здравствуйте, дорогие пользователи! Мы рады снова видеть вас на видеокурсах изучения кыргызского языка. В предыдущем видео мы изучили, как заказывать такси. И сегодня мы продолжим наше путешествие. На очереди ситуация в отеле. Для начала пройдите на стойку регистрации. Сотрудник отеля поздоровается с вами, и вы в ответ поздоровайтесь так, как мы изучали в одном из наших предыдущих видео. После того, как вы поздоровались, скажите представителю отеля, какой номер вам нужен. Скажите «Мага бир кишилик бөлмө керек эле», если вам нужен одноместный номер. Давайте повторим. «Мага бир кишилик бөлмө керек эле». Скажите «Бизге эки кишилик бөлмө керек», если вам нужен номер для двоих человек. Если вы предварительно бронировали номер, скажите «Мага мурдатан бөлмө даярдалган эле», что будет значить «Для меня забронирован номер». На ваш вопрос сотрудник отеля ответит «Бизде ушундай бөлмө бар», если в отеле есть указанный номер. Или «Тилекке каршы бизде ушундай бөлмө жок», если такого номера нет. Также сотруднику отеля может понадобиться дополнительная информация касательно бронирования номера. У вас могут спросить «Сиз канча күн турасыз?», что будет означать, на сколько дней вы у нас останавливаетесь. Повторим вместе. Сиз канча күн турасыз? На это вы можете ответить «Мен бир жума болом деп ойлойм», что будет означать «Я думаю остаться на неделю». Или «Мен эки күн болом», «Я останусь на 2 дня». Или же «Мен бир ай болом», что будет означать «Я останусь на месяц». Если вы хотите посмотреть номер, то скажите «Бөлмөнү карап көрсөм болобу?». Давайте повторим вместе это выражение. «Бөлмөнү карап көрсөм болобу?». На ваш вопрос сотрудник отеля ответит «Албетте болот», что будет значить «Конечно, можно». Или «Жок, болбойт», что будет значить «Нельзя». Кутмандуу күнүңүз менен. Кутман күн. Мага бир кишилик бөлмө керек. Бизде ушундай бөлмө бар. Сиз канча күн турасыз? Мен бир жума болом деп ойлойм. Бөлмөнү карап көрсөм болобу? Албетте болот. Затем, после того, как вы посмотрели номер, вы можете выразить свое мнение. Скажите «Бул бөлмө мага жакты», если номер вам нравится. Или «Бул бөлмө мага жаккан жок», если не нравится номер. Для того, чтобы узнать стоимость номера, скажите «Ушундай бөлмө суткасына канча турат», что при дословном переводе будет означать «Сколько стоит такой номер в сутки?». А теперь повторим вместе. «Ушундай бөлмө суткасына канча турат?». На что сотрудник отеля вам ответит «Суткасына $360 турат». Этот номер стоит $360 в сутки. Суткасына $100 турат. Этот номер стоит $100 в сутки. Суткасына $250 турат. Этот номер стоит $250 в сутки. Затем скажите «Хорошо, я оплачу на ресепшене». Это будет звучать так. «Макул, мен кабылдоо жайына төлөйм». Давайте повторим. «Макул, мен кабылдоо жайына төлөйм». Перед оплатой за номер сотрудник отеля спросит «Накталай акча менен төлөйсүзбү же кредиттик карта мененби?», что будет означать «Вы оплатите наличными или кредитной картой». Если вы хотите оплатить кредитной картой, скажите «Кредиттик карта менен мына алыңыз», что будет переводиться как «Кредитной картой возьмите, пожалуйста». А теперь проговорим вместе. Кредиттик карта менен мына алыңыз. Если же вы хотите оплатить наличными, то скажите «Накталай төлөйм мына алыңыз». После того, как вы оплатите за номер и пойдете в него, сотрудник отеля скажет вам «Жүгүңүздү артыңыздан алып келишет», что будет значить «Багаж принесут вслед за вами». Жүгүңүздү артыңыздан алып келишет. Бул бөлмө мага жакты.
Ушундай бөлмө суткасына канча турат? $360 турат. Макул. Мен кабылдоо жайынан төлөйм. Жүрүңүз. Кредиттик карта менен төлөйсүзбү, же накталай акча мененби? Кредиттик карта менен. Мына, алыңыз. Сизге рахмат. Жүйүңүздү артыңыздан алып келишет. Рахмат. Вы заселились в номер. Вам все нравится. Но вдруг у вас возникают вопросы или проблемы, для решения которых вам необходима помощь персонала. Позвоните на ресепшн и попросите кого-то из персонала прийти к вам в номер. Для этого вам потребуется следующее выражение. Скажите, кичипейилдикке бөлмө тазалоочуну жиберип коюңузчу, если вам в номер нужна горничная. Кичипейилдикке официантты жиберип коюңузчу, если вы хотите позвать официанта в номер и заказать еду. Кичипейилдикке сантехникти жиберип коюңузчу. Это будет значить: позовите, пожалуйста, сантехника. На это вам ответят: макул, бөлмө тазалоочу азыр келет, если горничная придет сейчас. Также вы можете сказать: бөлмө тазалоочу 15 мүнөттө келет, что будет значить: горничная придет в течение 15 минут. Когда к вам в номер придет горничная, задайте ей интересующие вас вопросы. Бул көйнөктөрүмдү үтүктөп бере аласызбы? Можете ли вы погладить мои рубашки? Кирди жуудурганга берүүгө болобу? Можно ли отдать белье в стирку? Мен топчуну тактырып алайын дедим эле. Мне нужно пришить пуговицу. Если вы позвали сантехника, вы можете сказать следующие фразы. Бөлмөмдө ысык суу жок. В моем номере нет горячей воды. Бөлмөмдө муздак суу жок. В моем номере нет холодной воды. Лампочканы алмаштырып бериңизчи. Прошу вас заменить лампочку. А теперь посмотрим весь диалог. Кутмандуу күнүңүз менен. Кутман күн. Мага бир кишилик бөлмө керек. Бизде ушундай бөлмө бар. Сиз канча күн турасыз? Мен бир жума болом деп ойлойм. Бөлмөнү карап көрсөм болобу? Албетте болот. Бул бөлмө мага жакты. Ушундай бөлмө суткасына канча турат? $360 турат. Макул. Мен кабылдоо жайынан төлөйм. Жүрүңүз. Кредиттик карта менен төлөйсүзбү, же накталай акча мененби? Кредиттик карта менен. Мына, алыңыз. Сизге рахмат. Жүйүңүздү артыңыздан алып келишет. Рахмат. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кичипейилдикке бөлмө тазалоочу жиберип коюңузчу. Макул, бөлмө тазалоочу азыр келет. Сизге рахмат. Кирди жуудурганга берүүгө болобу? Болот. Рахмат. Данный диалог был составлен по книге Гульмиры Душеевой «Кылым карыткан тил». С вами была Марджана Кадырова. Изучайте кыргызский язык для души.